Uriko uraraba ko atoguheba ngo bikunde, ngo abandi bose ngo badomine, ngo barenge, bavyita guhonga. Kagome yahereza abakobwa, yansavye ngo uri kanzu ngo 100,000, ngo rero ngo umugabo mwoma ndayamuhe, muhe. Mwiriwe canke mwaramutse, nizeye ko mumeze neza muri ano masaha aho mutumbereye hose, biravana aho muri, birumvikana ko mutamuri ahantu hamwe. Nitwa Apone Nikampa, chaîne yanje YouTube yitwa Apo Business. Kuri ino chaîne yacu ibiganiro bitandukanye kandi bishobora kugira akamaro uwo ari we wese aba yumvije video yanje, nizera atankeka yuko hari ico ashobora kuhakura. Kuri uno mugoroba rero tugiye kuyaganira namwe. Iyo tugiye kuganira ni ibintu bigera kuri bibiri ivyo tugiye kuyagako, cane cane biraza kuba bishingiye ku bahungu. Ku bahungu, mumbabarire, no munsi abahungu ni mwebwe, nimwe mwanzanye abahungu nkanje. Hari ibintu abahungu bakunda gukora nje bikansiga, bikangora gutahura, ugasanga kumbure umuhungu arafasha uburyo bwiwe, arafasha amafaranga, arafasha ibyo atunze, arafasha amafaranga y'umushahara akorera, nguyu akaguma, bavyita guhonga, akaguma yahereza abakobwa ngo bikunde, ngo bamukunde, akijya akimara, ngo urumva ngo yansavye ngo uri kanzu ngo 100,000, ugaca umuhereza ngo agukunde. Urumva ntayimuhaye wava aca mpeba. Yego muhe. Urumva ngo yambwiye ngo azosoma igitabo ngo itariki ngo 25 ngo z'ukwindwi, ngo rero ngo hakenewe ngo 300,000 ngo y'igitabo ngo ca stage, ngo kandi ngo ntayarose bashe, ngo ndabona ngo vyoba bimeze nabi, ngo rero ngo umugabo mwoma ndayamuhe, muhe. Ngo urumva ngo bazoja muri voyage ngo y'ishure, ngo bazozunguruka ngo Nyakazu, ngo bazunguruke ngo mu Rutana, ngo bagende mu Makamba, ngo baze Ngozi ku Gasaka, ngo baze Bugarama ku Muyaga, ngo izo zose ngo babasavye ngo umwe bazotanga ngo tuwasamire, ngo rero ngo afise ngo 100, ngo yambwiye ko ngo nomwongereza desa, ngo none kweri ngo ngoma ndayamuhe. Yego muhe, muhe. Urumva ngo yaragomba amara amashure, none ngo muhira iwabo ngo vyase ko bamurihira, ngo agomba yahe, ngo yasigaje umwaka umwe, ngo sha ngoma ndawumurihire, ngo kugira ngo sha ngo ujya mwigeme ngo sinomuheba, ngo urumva ndamuhevye ngo yasha ngo ndabona nta ngo uwundi yongora kuronka, ngo ujya mwigeme nawe ngo arankunda. Yego murihire. Mugabo ivyo vyose, umunsi yagomvye gukata ikorosi ntazohindu ivyo wamukoreye vyose, ntazoraba, ntaco bigura ivyo, nta nico vyovuga ngo urumva ngo azoca yicara ngo arimbure, ngo sha ngo hari umunsi ngo yandihiye amashure, ngo hari umunsi ngo yanguriye ikanzu, ngo hari umunsi ngo yandihiye voyage, ngo hari umunsi ngo yansohokanye. Agomvye gukata ikorosi avuga ati ndagiye nyene, aragiye, ntaco uzokora kimwe kizomubuza. Ivyo wamuhaye vyose ntazonibuka. Twama twabibonye, si rimwe si kabiri, nama nawe n'abahungu barira nk'uko, ugaca ukurikiza ku vyo wamuhaye, ukubitiza ku mashuri wamurihiye, ukubitiza ku bintu byose wakoze, ukagwa mu kangaratete, ugasigara wifumbereje. Kumbe wamuhaye wari kugura inkoko, wari kugura urukwavu, wari kugura ingurube, wari kugura impene ukayitunga ikavyara ikagwira, wari kugura agatongo ukagateramo ibiti cyangwa ukakubakamwo akazu. Mugabo ngo uriko urayajana hariya, ngo uramuhaye, ngo uriko uraraba ko atoguheba, ngo bikunde, ngo abandi bose ngo badomine, ngo barenge. N'imbundi yamusohokana rimwe mu kwezi, wewe ngo musohokane ngo misi yose kugira ngo mwemeze usumba abandi bose. Umunsi yakase ikorosi azoshobora gutwarwa n'umuntu atigeze amusohokana n'umunsi n'umwe. Uwamusohokanye imisi yose usigare wifumbereje. Mwa bahungu mwe, hano hantu muhacira ubwenge. Abahungu bari muri rondo bananiye agafu, jewe nta gafu ndabameneye, oya. Mugabo amarira y'abahungu nk'aba jewe kenshi ndayumviriza nkumva arambabaje. Ikindi ca kabiri ni umuhungu usanga akuze, umuhungu ugasanga afite imyaka 25, 30 irenga, mugabo ugasanga ari kuri filime, ariko araba dessin animé, dessin animé, dessin animé ikaba no kwitwa akayitwenga, gutwenga ibipupe, akaja no muri rigara agatere ngo urazi burya dessin animé ageze mu rigara rero. Ubwo dessin animé ngo yariryoshe, gutindiraho n'abana batoya bari mu myaka 3, imyaka 4, aribo baganira, b'imyaka 5 baganira dessin animé. Wumva ubwenge ufise imyaka irenga 30, 30, mugabo ugana n'abana b'imyaka 5, 6 kuri dessin animé. Hariyo bonye hagiye n'ikintu cotari inyigisho muri televiziyo, bashuka ati: "Hindura, shira kuri dessin animé." Ariko vyo umuhungu yumviriza, araba dessin animé, akanayitwenga, akayiganira n'abana b'imyaka 5, 6, uzokura ryari? Ni ryari ivyiyumviro vyawe bizoja ku rugero rwo kuvuga uti: "Nkeneye kubaka jewe usine yiwanje, nkeneye jewe gukora ikintu nyene kimwe mbona neza ko cubakitse n'umuryango ukanyubaha"? Ukiraba dessin animé ku myaka nk'iyi. Sinaje gushwana, mu babarire, ariko wumve ngo hari ibintu ndaba nyine umuhungu yabikoze nkabona ko umenga nyine byarimo ntavyatsi. Ibihe tugezemwo si ibintu vyo kuvuga ngo uraba dessin animé, ngo uraba ngo ubuntu ngo bw'abana ukanabutuka ukabuganira. TikTok yigiye kukubita ko umunsi wose uraba ingene nk'inka isimba uruzi, ingene inka isimba étage, nawe simba étage. Ivyo vyoba vyaje gute? Ivyo bintu vyose rero wa muhungu bikora, ukora ivyo bintu bibiri, ukarasanga uriko uraraba ngo umuntu ngo yikoreye imodoka. Umuntu yo kwikorera imodoka gute? Urukwavu ngo ruriko rurahenura inzu. Urukwavu rwohenura inzu? Ama montage atagira epfo na ruguru, atagira mukuru, atagira mwiki, nivyo wirabira vyonyene. Nta nyigisho irimwo, nta kamaro, ntaki. Ntunaruhutse ngo uriko uravuga ati: "Reka nduhuke umutwe, waca ibindi bintu kubera ko nari nakoze narushe." Oya, wavyiriweko. Bizohera ryari ivyo bintu kuri wewe kugira ngo utangure kuvuga ati: "Ngomba rero nshire umutwe ivyiyumviro vyiza vyo kubaka ubuzima bwanje, vyo kubaka umuryango, vyo gusatira, vyo kubona ko ni umuntu w'umugabo, ku buryo mvuze ijambo abantu bavuga bati: 'Bivuzwe n'umugabo'"? Uyage n'abantu mungana, bakuze, bagusumba, hakuyaga n'umwana w'imyaka 5, 6, muvuga dessin animé, mutwengana nabo. Nivyo bintu binashaka ko dusangira. Nizera ko wavyumvise. Imba wahora ubikora ivyo bintu bibiri, uraba neza ko wahora ubikora. Ahandi dusubire hanyuma. Mwakoze kubana nanje, ndabashimiye cyane. Mugire umunsi mwiza, mugire like, mugire na commentaire, birafasha cyane kandi birandyohera. Umuntu bikora wumve ko ndagushimira cyane. Tuzosubira.